so tangka ka mahakaduge doko jok si piniar ni litum anmarat ka chitong ni bang pachitong ni de lapuson si doko asila so long bang ke litum lataka hawar si tame mane aning kimi pen kumane aning samgin pen lapuson ikunji bang dok kulon te litum alo pen ku kacing ci thana bang ke litum upload pe dat pamit medat dan fil itu tanpa nangkop. Makan ke untuk semed itu kita song tum pinang lo posi leaders pinang lo posi letum pen bange unan sab itu me laso collection pen makan ke contribution tidak pensi si itu memang ke kapil di ponangkop. Di pulau dang ke letum leaders lo mati tadi. Bangsa leaders apam kalau bangsa raga tum aning ke te nang dua lu mati. So pensi itu kita me sebangai kabur itu nang ko mati. Apa ni non langgam munan kiramtang anti election la bangsa progressive pen langgam puluh tang te non ke bangkia bangke tuliram rongka matang tela DP tim masuk nampak ke Poloma puluh tangke sit cap ke already higher lo dan dimasuk dan sit cap ke higher lo kasi non ke banggiar ni abang ke labang so party aphan ke khang bang ke cetorok posisi non khasa maso jadi tu presiden madam ke jadi tu masal kan pasik sak posisi pede alam pen kijin ke bola posisi do koplo asi non Alak kedamtang ESDC movement dulu autonomous state article 244A pulau Kongres atau article 244A alam ke hang bang contoh kambang template ta rada long ke pon ke pamang dua pana bang ke article 244A non sida mel itu siksidul pangtang lagi polong bang ke siksidul alam itu masar bang nang khan lo lasopen ke rat sistemnya itu malong madang ke PSL ke lo jakong nang pinun lo lasopen kirik jok lo non MP Rizal la bangke itu ma progress bangke TV kanjang lo non ke bangji MLA la pen MEC election bangke khang ne asin non bangke along la bang so six sidul panel discussion non six sidul workshop non la poson si seminar punon along la poson si nang kok lo diploma puladang te ilitum jaisa ke thana bangke arnisi melong Asia kontroversi Elvin Teron ke tanah bang demerit alam malong se benang alam bang ke itu hegolong lo tapi ini tu muka thar ke constitution along kopi ma ke tok siksi dolong pi ma ke tok lasi khan lapen ke alang li khan ke pinia bang ke half truth posing itu mane ke jok ke lok khan posi alang li khan bang ke sona bang ke karya lah, kalau kita nanti, terus kita pamanggur je fansi pon lo. Sita Elvin Tiron kemana lo? Elvin Tiron kalau tu itu artikel 173 artikel ketan ke pamanggur ke kemana lo? Alang ditum si ketan mati. Alang ditum si ketan. Lapen ini tum autonomous council long liat ko. Mekir Hill District 1951 long lo. Lapen primary education. Lapen ke land and revenue lai hui ke council inherent lo ta labang so 6 sidul constitution matang ke 6 sidul labang so ajak kong nang ke pige kopia pan lo ini tungke land and revenue lo mati oi laso land and revenue si Elvin Tirona bangke pinia bangke le tungke labang so department ke protection ave pulong te constitution labang so 6 sidul nang ke pige pialam thelo li tumapa labang so inglong so labang so long le phela labang so ron pen le pache khang nang jakong pache ot nang kusi itu mapan constitution nang ilo tapi ni alang li jepa mang dua bangke land and revenue department ke litum protection ave tar mane non kathar sar ke than bo malam bangke etum arjunang ne halo lo mate ultimately ke pamang dua bangke kita litum ka thek dam lo ngabang land and revenue ke all in all council the department inherent lake lapen primary division to elitum council inherent elitum halo sornia bangke po jongsi
master pulang da aso ta kelong dunji hala bangso aron dok tak piniar ni la bangso kongres period arni kongres kachari bom ahot si la bangso inherent primary education department bangke hala sakuri claim bangku bangke tum pension long nang ji po men pen hala tangka la bangso prolobhon pen ajok pinia bangke dispura dile responde amasi 2013 aning kan kaddo weda chini lo kedi ten nang kondak long lo lapen hala bangso litum kathar sar ke anwer lo hala bangso tet nang kondak ke 2013 aning kan lo lapen la bangso puso bangke 1400 apus dulu laso penang bong litum karbi atum kilong kwan lo pulang te sari kuri 50 only bad baki 1320 apus ke apre kece kude tum si nang long pulo tangke pini litum hala bangso Mekir Hill district la bangso 6 sidul aja kong nang ipike inherent la bangso primary education department pini la bangso national political party atum ipolo kachepon la hello arni si sita litum hala dak farmer ground center lo long sitame penang anake thekiding atum khata chetong lo rajibi ta chetto dolo lapen 6 sidul ke litum constitution pina lasi ke claim ke dam nang ya tum bangke autonomous council labangso public mandate komama ke long hala tum si executive member tum si labang ke practice pa menanji othib nangji pusi hala dak ke tegedi ke texel bangku bangki tum si kame hala dak bangke raikon asi pini ele tum penangano political party atum penangano song atum bangke tum hanang pulo 6 sidul piniang ni gache hanga bangke litum ke papi hub kali ke doktang hormo litum ke doktang hormo sila bangso 6 sidul constitution ateng pen autonomous council long implement nangji non pusita me implement mela pini implement that puson de primary education department ke pachuri re loke lason na taxi pini 30 department ke Karbiang long autonomous council pen ha dispute pache ponpe loke pini labangso implement me joksi pini litum labangso department na bangke autonomous council lo jakong rega asi lahai hui alam litum bang nangke thamta balam litum ke mang nangji alam asya elitum dek elitum me ke thengno si labangso autonomous council ke dolo lapen EMCM atum ko pila jakong ke do pini thekdam lo elitum ningduk meme pini kapur hi atum si tame bekar pini kaprek hang tan pen ke bang atum si hara tang ka maha ka dog we pen po pathe po nam po jola puson si bang sakuri bakui tanang nem ta pini litum ladak litum Karbiang long matang ke 6 sidul labang sok thei po to mabang ke pini ani bang ke long li asi chitrak meme asi litum jat punot litum labang so APSL sia songjong si labang so ke claim ke dam labang so ke mang 6 sidul pangtang nang po lapen second bangke article 244 bangke pacun back nanti dipoloma pula nang te ilitum 6 sidul pipo si otpo nang ko ilitum ladak pen si jakong ilitum CN po nang po hala paragraph 20 pen si ala bangso article 244 eta imrang po nang po pulo lasi ladak pen si ilitum patir pon si hala bangso article 244 bangke ilitum labang so ke mga bangke pacun po nang po lasi ilitum important na bangke 6 sidul lo lapen ke second na bangke ilitum autonomous state lo tapos on si ilitum ke mang lasi labang so ke mang pacun nang ji bong te kusong ilitum kenamtang kaprek labang so may long si tame ke thanbom lo lapen practically ta ilitum ke theklong lo ilitum labang so 6 sidul pangtang ning lapen article 244 autonomous state long nang ji potong ke hanga jongjong si ilitum labang so democracy aro na tengpen ilitum election ke patulong si public mandate long le pulang te ilitum hala bang so ke mang long ta junot labang so si practically ilitum teklong lo jun ilitum jong si labang so patunang ji pulang te ke bang ni abang ke MLA election wang po labang so MLA election abang ke kedamtang nang ilitum homosti kon ma ke hais tame labang so ke ongdo mabote de dong pahai je panabang ke ngandang putin na leader salong si jakong dolo apen so na taksi nele tung koloni homosti tame nele president lo ala constituency committee lo bangke alam na taksi nele tung stame ke damtang
25 ta jikip dolo na sopen aku itu ala office berer aku arni sis tame kacing bai cupui dolo diploma pulang te itu ala tahun komiti alam ala pentela PS komiti rong komiti alam la pengkel itu rili itu nanti la 20 mega ini untuk pusat alam kacing bai sikson attack sel itu la poson cingwai cing sai pensi itu mabangkir rada bangke itu rat pen kaikis tame cepate bok het pensi itu kampen pon itu nona pura bangke nang ne bujong si hala klempo hala dampo hala pale dampo bujong si itu la so bangke toirong pulo dang te bangke chok itu malong si ala bangso ning isi la bangso aku mikir along pensi warna ko la so pensi rara pana bangke itu la pen ilitum party progressive bangke nang itum kaddo we tame theglong lo pinya nia bangke ilitum APSL si aphan ke hok hak ke ruling kunon congress ke lake alam ase belo ta tuliram rong hang tak ka pheri si nona bangke la so siksidul workshop kunon seminar kunon panel discussion kunon lai huya program ke nang binako diploma te APSL sim tangkrim labangso position nang theglong masih punya tiket masih itu manghunang nelo nono pora bangke kedam tang litum MP election ko anma kacepang tang bangke non puthot am sose elitum la kapek community dengan sisteme cingki jetha non nang litum malong sisteme adibasi itu ben sisteme litum 5 schedule po sitame itu 6 schedule pen kaceprek dampo thaiga go masela tum pen sitame chikan pen boro pen sitame chikan pen telegram kanto ove labangso si tribal akhei ko bangke tum kamplem ponang ko si asi itu jase met pet non labangso taring koi labangso dia bangke itu bijia lapen ke non hala 125 labang so constitution amendment la so pun hak tidak semet bangke untuk protes ko la pen hala bang so amendment along people si article 2 ko job kontu hala so arilia bangke itu merat cingrum pen si labang so rat along plan pen si government central government state government la pen ladak ka biang autonomous council kacaria temapan bangke si rat pen si siap sharp labang so ini bang si apa na sila sorry abang itu mulok abang ke pacetong urgency abang so ini tu makin mak ke pacul dia bang ke alang tuhan praktik ke nang profesor sila hello masih bilang